Ang ba tabuk se thik khe nai nai ble, tabuk se kunu kok se saya ble bo. O phone phaiya no phaio hinwi khlaimani bagwi se hai bokhorok hai thing thing, thing thing khe hai bokhorok inang rima klai tong ble. Tam chini bubagra ba chwngno ba thokaima de klai kha, kubui lama de twlang kha. Hai ang hai se wng tong kha bwle, hai bwrwi rokno kaijakna hin thok khe laima rokmo hai. Buhui le yang le ang kaijak sa hin bwsa se six seven porwi tongo bwsa ang kaijakya kho hinwi sa sawi thokaimo hai si bwle tamo hai. Yang makeup rok khlaio powder phui, Fair Lovely saka hai se powder rok phui. Thas thas khe tongo hinkhe ba kaijak ya hai mlikma wng tong ta ang bo, hai bui bo sijak ya ba. Aini monai se college paiya ni kaimaya kho hin sa sawi tono. Hai poitor chalai paija ta. Omo twi hai de khlai tong kha. Kubui sa sani Delhi ni call khaila hwnkhe ba. Hello, kaise hai? Kaun hai? Kya kaam hai? Kab aana padega? Hin swngnai bo. Hai 10 tarik aana padega hin hai khe sa mai ding ni tongmo. Hwnkhe hai call khunju thepala ha yakagwi Delhi jana padega hai bai bwle. Nwng khoroksa khoroksa call khaila hwnkhe good morning, good afternoon, good evening. Haikhe sao nang rwna mole swkang. Hai khunju thepa ha. Chukugwi hai Delhi jana padega.